Comment ajuster les bordures d'un tableau et leur donner une apparence plus claire, normale et nette. Là, j'ai généré un tableau à 3 lignes avec 3 colonnes chacune. Voyons voir ce tableau à la page. Voici en gros la page. C'est un tableau avec 3 lignes, la première ligne, deuxième ligne, troisième ligne avec 3 colonnes chacune. Là, nous n'avons pas inséré des bordures. Alors la première chose que nous allons faire, c'est d'abord insérer nos bordures. Cela, allons-y. Border avec 1 pixel d'épaisseur, noir, black et solide. On sauvegarde. Allons-y voir la page actualisation. Là, nous obtenons ceci. Et c'est là, l'apparence n'est pas aussi jolie et normale ni nette comme on le voudrait. Souvent, c'est à ce niveau que la plupart des nouveaux étudiants s'arrêtent plus précisément. Alors, l'astuce que je vais vous donner pour cela, pour résoudre ce problème, la première astuce, elle est là. Mettez cell spacing est égal avec une valeur de 0 pixel. Sauvegardons, allons-y vers la page, actualisons. Ça donne un peu de ça. Et là même, le résultat n'est pas totalement satisfaisant. Parce que là, on voit clairement des zones d'ombre autour et toujours la forme d'une cellule à l'intérieur d'un contour. Et si nous essayons de diminuer le zoom de la page, vous aurez l'apparence que cela est normal, un tableau normal, mais non. Lorsque vous augmentez le zoom à fond, vous verrez l'inconvénient. Alors, repartons à la page. Là, la seule option possible est d'insérer une propriété CSS ici. Et malheureusement, désolé, je vais insérer directement la propriété CSS à l'intérieur de notre page HTML parce que mais la bonne méthode, c'est de créer un fichier CSS à part et relier le fichier CSS avec notre fichier HTML. Mais ici, comme nous avons un problématique à résoudre, on n'a pas besoin de se tracasser la tête pour cela. On insère directement le code CSS à l'intérieur de notre page et précisément dans la balise table. Alors, voici style. L'attribut style avec une propriété CSS border collapse ici avec la valeur collapse et c'est bon. Là, on sauvegarde. Venons sur la page, actualisons. Et c'est bon, notre problème est résolu. Là, nous avons un tableau à 3 lignes avec 3 colonnes dans chaque ligne. Et des bordures bien ajustées, normales, correctes, solides, fines, noires et avec tous les tralala. Alors là, nous avons notre problème qui est résolu. D'où juste cette ligne-là nous permet de résoudre notre problème de bordure. Là, en résumé, à l'intérieur de la balise table, donner les valeurs. C'est pas nécessaire le cell spacing, même si nous essayons d'enlever tout ça. Il n'y a pas de souci. La seule propriété CSS est déjà largement suffisante. Actualisons la page. Toujours, il n'y a pas un changement, ça reste toujours correct. D'où vous pouvez juste réduire le code à ça. Insérer juste l'attribut style avec cette propriété, avec sa valeur, et l'attribut prend tout ceci comme
sa propriété à elle. Et border collapse est une bon, prend tout ça comme sa valeur plutôt. Et border style en CSS est une propriété avec sa valeur. Alors merci d'avoir suivi. Laissez-moi un pouce bleu, abonnez-vous à la chaîne et si vous avez aimé l'astuce du jour, alors laissez un pouce bleu. À la prochaine.